Inuushow. Aluu, unnuk manna Aputsiaq Petersen pulaartuarpoq maani Inuushowimi. Aputsiaq aamma spilleriaramik imminut taasarpoq Q Snowflake. Aamma qujassuarnermik taavalu qiianamisaannarsinnaasumik immiussatsinnik unnummut takusaqarumaarpugut, isiginnaarluarisi. Aallaqqaammulli Aputsiaq tikilluarit. Qujanaq. Immaqa imminut ilisariteqqaalaartuuguit. Ja, uanga Aputsiaq Petersenimik ateqarpunga. 23 ukioqarpunga. Ulluinnarnilu sulisartuullunga timersortuuvunga. Taavalu sunngiffimma nalaani timersunnginninni spilleri ingerlatut, tassami aallutarallugu. Suna, qanoq sumi sulisarpit massakkut? Maannakkut Matu Securitymi sulisuuvunga kontrolcentralimi, alarminik tigooraasaq. Qanoq ippa? Nuann', qasunarsinnaasarpoq kisianni sungiullugu ajunngilaq. Nuannertorujussuuvoq. Ja. Taavami timersortarnerit susartutit immaqa? Timersuutini bordtennis aallutarivara ulluinnarni. Nammineq GM-ertuusarlungalu trænerput ikiortarpara. Taava qanga bordtennissertalerpit? Bordtennissertalerpunga, qaamasara malillugu 2008 immaqa siullermik misileqqaarpara bordtennis. Taava 2010-niilluunniit nalaani aatsaat bordtennis ingerlallugu aallartikkiartuaarlugu. Taava 2012 kingorna bordtennis suli iluamik aallunnerulerlugu. Qanoq ukiut kingulliit ila unammisaqattaarnerit maani nunatsinni unitsinneqarnikuugamik corona pissutaalluni. Taanna timersortarnernut arlaannut sunniuteqarnikuua? Siullermik ukiut kingulliit eqqarsaatigissaanni iluamik trænernikuunngilanga, aamma suliffimmi avataatigut soorlu eqqissisimaarnerit immaqaluunniit sulininni nalaani sakkortuumik tassami timinni qasunarsinnaasumik pisoqartarami. Sulitilluni ingammik. Taava timersuutit iluamik taamani aallutinngilakka. Taava aatsaat immaqa aggustip missaani trænillattaarlunga aallarteqqippunga ukiut kingulliit. Massakkumullu. Massakkumullu. Taterujoorlu. Yes, tassa spillertarput eqqaavat. Q Snowflake. Taannaana qanoq oqaluttuassartalik? Siullermik immaqa pinngoqqaarpoq, ukiut kingulleq assigiinngitsunik brugereqartarnikuuvunga soorlu kalaallinut tulluaasassinnaasut immaqaluunniit spilleriaatsinnut tulluarsinnaasut. Taava una isumaq Q Snowflake, siullermik Snowflake-imik atsertussaanikuugaluarpara. Taava Snowflake-iinnarmik ateqarsinnaannginnami atii taanna atorneqareerami. Taava uanga Aputsiamik ateqariarami taavalu Aputsiaq Snifnu. Taamatut isumaqarluni taava tuluttut Snowflake. Snowflake-iugami. Taava taanna pissarsiareriasaarpara atinnut tulluartoq. Taava uggornalaanngilaq ima Snowflake-iinnaasinnaanngitsoq. Assut uggornaq. Nammineq atii atorusukkaluarlugu kisianni soorlu qaaleqqaartariaqarluni. Immaqaluunniit bogstavinik ilalaaqqaartariaqarluni. Bogstaveqanngikkaluartoq, kisitsisitaqanngikkaluartoq atiga. Qujanartumik. Ja. Nå, Aputsiaq, tassa erniinnaq spillertarnerit itisilerlugu eqqartornerulaassuarput. Massakkullu illit nammineq videolaarinnikuusat taanna takulaassuarput. You have located a bomb. Both in B. Kaid and Pulse in B. Monty, get to Habana, we can come. That's Pulse, don't you? Chill, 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 chill. We can plant, we can plant. You have Woozer, Monty. Yes, yeah, I think so. He's by Monty now, he's on the floor, yeah. On Monty. Hey, can you help me? He's literally there. Nice. OpFor eliminated. Deploying sensor. Skylight. Why do you scan? Why do you fucking, why do you scan? Pushing right, pushing right. Why stairs? Right hallway. Right hallway. Deploying heartbeat sensor. He's on A now. OpFor eliminated. Mission successful. OpFor last operator standing. Tommy, bro. Eliminated. Friendly mission successful. I'm sorry. Reload! Castle top main stairs. Go, go, Sledge. Still top main stairs. Lights on! Rolling out! OpFor last op. Flashing coming. You have dropped the Where? OpFor, last op standing. Planting the toxin. OpFor eliminated. Mission successful. Reloading! Cover me! One OpFor remaining. OpFor eliminated. Mission successful. Changing mag! Reloading! They're getting the wall now. A bomb has been located by OpFor. Perimeter set. Defense is online. Planting, planting. Good job. One OpFor remaining. Good shit. Wow, torrapajuk. Taannaana spilli suna? Assigiinngitsut marluk spillertarpakka. Nuannisassagama immaqaluunniit toqoraanerussagama Warzone spillertarpara. Taavalu ulluinnarni aamma spillernerusarlugu. Taava ukioq kingulleq Rainbow iluamik aallunnerulerpara. Aatsaat ukioq kingulleq PC-mi pisaarama. Siullermik PSVR-kkuujuaannarnikuuvoq 2017-imi aallartippara. Taava ukioq kingulleq 2020-mi aatsaat PC-taarlunga. Taava PC-taarninni aatsaat allaannginnami naqqani ilinniarusaaqqaarlugu spilli. Nalunarnerussuugami. Taava una spilleq Rainbowimut tunngasoq, tacticaliuneruvoq, nuannarineruara, mikisuullungalu tacticali spilli nuannarinerugakkit. Suna una ila eqqaavat computerikkut nalunarneruvoq, sunartaa nalunarnerua? Aquutit PSVR-mi ima tigummiinnartussaagami. Taava eqqarsaatigisariaqanngitsoq tassami. Sungiusimagukku spilleq PSVR aquutaa sungiusimanartorujussuuvoq suna tuussallugu. Kisianni computerimi nuukkaanni muuseqarpoq saniatigut keyboardeqarluni. Tassa tastaturat. Taava toortagassat imminnut ungasilaartut immaqaluunniit qiviaqqaalaarlugit tuugassat sumiinnersoq. Nassaariniaqqaartarpoq. Ilaatigut. Aa. Taava uku spillit marluk eqqartukkatit suut soorlu una Warzone, Call of Duty. Taava Rainbow suna assigiinngissutigivaat? Warzonemi Battle Royale-uvoq ima paasillugu amerlasoorpassuit imminnut, Fortnite tupajaaq, ila. Fortnite tupajaaq ippoq ikiliartuaarlutik. Taava una Rainbowimi tacticaliuneruvoq, inuit operatorit tassa inuttat atugassat assigiinngitsut 30-ugunarput defensimi tassa bombi paarinerani. Taavalu attackerit aamma inuit 30-pajaasarlutik. Taakku iluanni inuit tallimat toqqaassapput, inuttat tallimat atussuaat. Taava immikkut tamarmik piginnaasaqarlutik. Taava ikioqatigiinnikkut oqaloqatigiinnikkut taanna naaniaannaavittarlugu tassami toqoraaniartarlugu. Uummaqqissinnaanngilaq, toqugaanni toqusarpoq. Taava ikiliartorusaannarluni. 5 mod 5-erluni. Aa, tassa holdeqateqarluni taava spillerluni. Taava taanna ima eqqaavat PC massakkut nuunnikuullutit. Suna peqqutaava tassunga nuunnernut? Siullermik YouTubemi malinnaasorujussuusarama, PC-mi nakornerusartut taavalu tassami tassa periarfissat amerlanerit ammarsinnaasut taava assersuutigiinnarlugu videoklippiliorsinnaavutit. Arlaatigut spillit amerlanerit atorsinnaavatit, diskit marlaannilluunniit pisisaqattaanngikkaluarlutik. Tassa videoklippinik aamma illit nammineq sanasarputit. Suunuku imarisaraat? Tassani imarinerusarpai soorlu toqutsinerit, clutchi kingulliulluni taava akeqqat soorlu assersuutigiinnarlugu marluk pingasut toqullugit. En mod tre-erluni assersuutigiinnarlugu. Quick rate soorlu kamannerit immaqaluunniit imaattoriasaarnerit, soorlu aliikkutaasinnaasut klippimut. Yes, taava nammineq illit suliarisarpigit computerni? Suu, aatsaat qanittumi video editorimik pisaarpunga. Aamma aallukkusunnerullugu nammineq aamma misileerusullugu YouTubeinnarnanga aamma uanga allat, tassami YouTubemi takusinnaasaanik ilioraasalernissaa. Aa. Tassa massakkut nunarsuarmi aamma taanna atugaasorujuuvoq soorlu spillertut allat isiginnaarlugit. Sooruna inuit taamaaliortartut? Eqqarsaatigalugu streami immaqaluunniit. Aap, streami imaluunniit YouTubemi ikkussineq. Asuki uanga soorlu ilinniassagaangama arlaatigulluunniit tricksinik torrallaasinnaasut, atorsinnaasut unamminermi YouTubemi isiginnaartarpunga. Taava isiginnaartakkakka malinnaavigisakka soorlu G2-kkut Rainbowimi pikkorinnerpaat malinnaavigisarpakka YouTubekkut. Taava tassani ilinniarsinnaavunga saniatigut. Taava unammileraangata streamikkut malinnaasarlugu. Taava soorlu immikkoortillugit marluk, YouTube sumut atussuara, streamilu qaqugu sumut atussuara. Yes. Ukioq kingulleq unamminikuuvusi. Taanna qanoq oqaluttuarisinnaaviuk? Tassa tassa ukiut taakku sisamat aallutereerlutik, kammalaatiga Mikilu Ainaarilu Ilulissarmiut imminnut oqaloqatigiippugut immaqa unammineq misiliigutta. Kisianni kikkut iligissavagut. Taava Amerikkarmiut tassani ilanngupput. Marluk kammalaatigut. Taava unammisaqattaarnerit ingerlanerani ajunngitsorujussuarmik ingerlavugut. Ajorsanngivilluta kampit siulliit quliiluaagunarput unammivagut. Tamarmik pilukkatigalugit etsinngortussanngorluta. Taava kampi kingulleq unamminitsinni akeqqavut akerliussutsimik takutitsigamik Amerikkarmiuminngooq ilaqaratta, Europap iluaniinnartussaagaminngooq iligisassagut. Taava akerliussutsimik takutitsimmata, tassa administratorimik allappugut Ubisoftimut. Kalerrillugillu inatsisimik allaqqanngitsoq. Taava administratoreqarfimminngaanniit kalerrinneqarpugut, unammeqqittariaqassasugut. Taava uku taakku akerliussutsimik takutitsisut pointerlutik. Taava uagut ajugaagut taamani pointerluta. Taava naligiipput. Aa. Taava tassani unamminerit ingerlalluareernikuusut ajugaaffigeqqippagut. Ajornanngitsorsuarmik ajugaaffeqqippagut. Tassani etsinngortussaagaluarlutik sunngortitagut taakku naligiinnikuunerup peqqutaallutik taavalu satsit qassernerluta. Sumiillusi taava ataatsimoorpisi? Naamik, ataatsimuunngilagut, internettikkut immitsinnut akuleruteriarluta unammisassagut naapillugit. Taava soorlu nammineq angerlarsimaffitsinni spillerpugut. Arlaannik taava unammiaqqinnissaa eqqarsaatigivisiuk? Taava taanna pereersoq misileeqqippugut, taava marloriaagunarpoq ajorsarpugut, aamma qaffasinnerussuugamik pikkorissusai. Taamani femminngorunarpugut. Kisianni soorunalimi maannakkut eqqissilluta takorluugaraarput katersorujussuulluta kalaaliinnaalluta sungiusarlualaariarluta unamminissatsinnut. Taanna takorluugaavugut siunissaq. Pissanganaq. Assut. Neriuppunga iluatsitsiumaartusi. Tassa neriuppunga iluatsikkumaartoq. Aamma nalunngilara iluatsikkumaartoq. Yes, torrak. Nå, Aputsiaq. Tassa erniinnaq itisilernerulaassuarput aamma una spillip silarsuaa. Massakkullu Aana Farlig takusaqarfigilaassuarput. Aana Farliliaasiit. Nå, Aputsiaq, tassa illit spillertarputit, massakkut eqqaavat Warzone, taavalu Rainbow. Rainbow. Taakku spillernerusarlugit. Spillertaleqqaaravit suna spillertarnikuuiuk? Siullermik spillertaleqqaarama Nintendo 64, 007 nuannarinerujussuuara. Pissutigalugu GoldenEye. Tassa, ja, una peqqutaanerunarpoq mikisuullunga maannakkut spillertakkakka peqquteqajuppoq aallaqqaataaniilli sorsuttut eqqarsartariallit spillit aallunnerusarakkit. Pilersaarusiortariaqarluni. Aap. Ja. Taamatut spillertarluni taakkuninnga. Taavalu soorlu eqqaavat ila 007 imaattortarlu Warzone, Call of Duty tamakku. Soormita illit taakku nuannarinerugitit? Tassa oqareernittut soorlu mikisuullungali eqqarsartariallit spillit nuannarineruakka, isumassaqartinneruakkit soorlu siunertaqarnani spillerluni taamaaliuinnarluni soorlu siunertarinnginnami. Taava taamaalilluta aamma soorlu ukioq kingulleq, ukiorpassuit ukiut sisamangajaat aallutereerlutigu spilleq Rainbowimi tournamentimi peqataavugut. Yes, taava massakkut e-sporti tassa spillerluni timersorneq imaluunniit unammisaqattaarnerit. Nunarsuarmi massakkut alligaluttuinnarpoq. Taavalu aningaasat aamma annertusigaluttuinnarlutik. Maani aamma nunatsinni ima unammisitsinerit ingerlanneqarnikuupput qanittumi. Counter-Strike-imiusoraara. Maani illit amigaatigisinnaasarpiuk? Immaqa oqarsinnaavunga, immaqa uanga spillernerusanni kalaallinik amigaateqarneruvugut. Una spilli tusaamaneqarluaraluarluni kisianni kalaallinut malinnaavigineqarnera annikitsuararsuugami. Soorlu eqqarsaatigissagaanni Warzone ila annertoorujussuuvoq kalaallinut. Kalaallit amerlasoorpassuit spillertarpaat. Taava aamma meeqqat Fortnitertarput. inersimasulluunniit ilaa Fortnitertartut Warzonertartullu amerlasoorujussuupput. Immaqa nuannarineruaa Battle Royale-erlutik. Taava uanga orniginartinnerusakka ukua soorlu tactical spillit. Tassami ikittuararsuupput Kalaallit Nunaanni taakkortartut. Taava arlaatigut iliortoqarsinnaava amerlisarniarlugu? Immaqa uagut siammartereqataasinnaavugut, soorlu uanga spillertarpara, immaqa streamernerusalersinnaavunga, ikkussuinerusalersinnaavunga, taamaalilluta immaqa aamma Kalaallit Nunaanni nuannarineqarnera annertuliartussooq. Tassuuna streamerisarneq toqqaannartumik. Toqqaannartumik. Toqqaannartumik takutillugu. Sukkut tamakku taava isiginnaarneqarsinnaasarpit? Twitchikkut isiginnaarneqarsinnaasarput. Taava kisianni uanga maannakkut Twitchi atornagu Facebooki aqqutigalugu taanna QSnowflake Facebooki quppernera aqqutigalugu toqqaannartumik takutitsisarput. Soormita Facebooki toqqarsimagit? Immaqa malinnaasut amerlanerupput. Taavalu kalaaliunerullutik. Taava imaakkusuttaaq kammalaatigalu Rainbow-ertaratta. Taava marluinnaakkaginnerujuaannarluta. Taava allanut nunamut allaniunut ilalerluta. Imaakkusunnaarami soorlu kalaaliinnaalluni lobbymiilluni unammeqateqarluta. Taava immaqa tassami takutikkusullugu aamma nuannersinnaasoq. Facebookikkut kalaaliunerummata malinnaasut. Qanorippami soorlu oqarputit nunamiut allamiuniit holdeqatigisarlugit. Taanna arlaatigut sunniuteqartarpa ilissinnut? Soorunalimi aallaqqaammut soorlu tuluttoorniarneq, oqaasinnguisinnaaneq, suna kina sumiippa, taamatut immaqa aqqutissiuisinnaanera siullermik nalunarnikoorujussuuvoq. Kisianni taava soorlu spillillattaarluni sungiukkiartuaarlugit oqaloqatigisinnaasut tuluttoornerulersinnaaneq taanna pinngornikuuvoq. Taava spilli iluaqutiginikuuaa tassunga. Spilli iluaqutiginikoorujussuuara tuluttut qaffassarnissamut. Yes. Taava apeqqutinut allanalaartunut aamma saattussaavugut. Inuusuttuaraallutit imminut naapittuunnguit. Qanoq imminut oqarfigissagaluarpit? Qaa, piumassusineriarluta takutinniarluta kinaanersoq Kalaallit Nunaanni. Streamertalerniarluta suli annertunerusinnaavoq, soorlu immaqa kulikinnerusinnaapput. Soorlu. Yes. Nuannaarnerusara taanna eqqarsaatigalugu. Aap. Taava aamma nunami allani najugaqassasuuguit, sumik najugaqassagaluarpit? Immaqa illoqarferujussuit eqqarsaatiginninneq ilakka. Soorlu immaqa avannarpasinnerulaartut eqqarsaatiginerullutik toqqissisimanarnerutittarakkit. Soormita? Kalaallit Nunaanniikkama taavalu ila suna tamaat imminnut akulikinnatik imminnut akuttusarlutik pisara. Yes. Nunamiinnerusarlungalu. Taavami millioninik eqquisuuguit massakkoqqinnaaq sumut atussagaluarpigit? Eqqarsaatigalugu siulliit imaassagaluarpoq. Spillertariaaseq atortukuussuarnik pisiortornissaq. Taavalu immaqa nunamut allamut sungiusaasulerlunga sungiusariarnissaq qaffassarlugu. Spillertariaaseq taanna spillertagaanni Rainbow. Atortut soorlu suut? Soorlu toqqaannartumik isiginnaarutigakkit atortorissaarutit, spillimut atortorissaarutit. Yes. Aputsiaq maannakkut tassa qiiammisaarnartumik takusaqalaartussaavugut. Erniinnarlu aperiumaarpakkit inuusuttunut qanoq oqariartuuteqarusunnersutit. Yes. Inuk! Ej, altså. Immaqa Inuk. Qaa, Inuk. Inuk. Tassa Inuk. Naa, qulla. Au. Aputsiillu tupajavit? Spillertaani ilaatigut nueriasaartunik tuparujussuartarpoq. Ersituvimmi? Immannguaq. Okay. So, tupajasuunga ersitulaarlunga. Kisianni tamakku nuannertartorujuupput soorlu isiginnaarlugit. Tuparujussuartut. So. Ja. Aputsiaq, siunissamilli qanoq pilersaaruteqarpit? Uanga siunissaq eqqarsaatigalugu namminersulerusuppunga. Aamma namminersulernissaa taanna aalluppara maannakkut. Taava saniatigut nuannarinnarlugu spillertarneq ikkussuisarnermut suli taanna attakkusuppara siunissami. Taavami inuusuttunut qanoq oqariartuuteqarusuppit? Sapinngilasi. Ammarniaratik. Kinaassusertik takutinniarsiuk, erfalasoq kivinniarsiuk oqarlusilu. Uagut aamma sapinngilagut. Yes. Qujanaq maanga pulaarsinnaagavit. Nuanneq. Taavalu pingasunngortup tulliani takoqqikkumaarpugut. Bye.